Kheun Abu Kumalang, jameun nyoe keuleubehan Abu Awé geutah. Meutameudagang u Awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhèe reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cata mangat that keu Abu Kumalang. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Hai nyoe nyang tareubah lé Abu Kumalang. Nyang keulimong linong, keunam kirèe, kirèe nyan seubangsa nyan cit, lôn pian na tamuphom kirèe nyan lagèe na ureueng peugah lagèe peue, lagèe uleue lé nonton. Ai na talang iek blang. Keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapèe, lapan meuruwa kheun Abu Kumala, pane hukôm, tapi di Awé geutah na hukôm. Bak soe? Bak Abu Awé geutah almarhum. Abu Awé geutah geupeugah lé Abu Kumala, Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé geutah. Meunyoe kon neujak bak Abu Awé geutah. Nyoe Abu Kumala peugah, keuleubehan Abu Awé geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa, Teungku, geumat meuruwa, geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan, Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapèe, Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugöt meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé geutah. Kheun Abu Kumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet peugah, "Saudara-saudara, ceurapèe halal," han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé geutah. Jadi cerita nyoe, Teungku, nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureueng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureueng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. "Teungku, meunyoe Abu Kumala peugah, Teungku, ka lôn patéh. Kamoe jameun watèe beuet di Samalanga le meulinggai abon." Nyoe kheun ureueng beuet Samalanga. Le meulinggai abon, Abu Kumala seuréng geujak keudeh, Teungku. Geujak bak Abu Kumala, bak abon u Samalanga. Watèe trok u Samalanga, geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Kumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureueng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak alim ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe bèk jeuet keudawa malam. Abu Kumala, Teungku, geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureueng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Kumala geupeugah haba ngon ureueng lam kubu ngon abon dua geuh. Lagèe ureueng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Kumala, 'Gèt, gèt, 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 Abu, gèt. Insya Allah, gèt, Abu, gèt. Peuet laén peue na lom, Abu?' Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang abon peureulèe peugah, abon peugah laju. 'Gèt, gèt, gèt. Insya Allah, gèt. Jeuet lôn peubuet.' Nyan meunan geuseuôt lé Abu Kumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Kumala. Ngon ureueng maté, ngon ureueng ka meulinggai, han ngon abon até, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureueng nyang hana peudeungoe nyoe, nyoe memang ureueng ramé ureueng han patéh. Tapi nyoe cerita ureueng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureueng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureueng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Geupeugah pengumuman lah Nabi Daud, bak karena watèe masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum, Teungku. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureueng-ureueng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureueng kukut siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak, siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureueng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureueng, walaupun nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat, Teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan keu ureueng jak ikeue, Teungku. Jameun hana sidawé nyoe kumandan tinggai likot. Kaum balek-balek. Ai. Nan taneu jameun tingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula kan. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak MIN jameun, dak jameun jinoe SD kan. Nyan komandan ikeue dong nyan. Sikeunoe komandan upacara atau komandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak! Ke depan, gerak! Istirahat, gerak! Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Nyang awai roh jih ku. Nyang likheun assalamualaikum baru tamong, mat jaroe guru mandum tamong. Nyang awai roh jih nyan. Komandan dong ikeue, tapi dawek nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu komandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan komandan likot dia dengar. Ya, abang, ayo terus. Komandan likot. Nyang keujeuet muprang dawek nyoe pi le komandan likot. Bukai lé pu buka keunan lom. Rupanya komandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet komandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom, Komandan?" "Komandan, Komandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto na empat." "Hana peue, Komandan?" "Kok jilong, Komandan, bèk ya aku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutab tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana doa peugah, beurangkat teuk." Rupanya teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Komandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Komandan deh." "Komandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Komandan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa tanyong meunan. Di sinong nyan teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa komandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun teungku meuroh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bak Ridho Roma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru deungon. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhém lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul hai pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya teungku meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé tinong nyan, meunyoe bahasa tanyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lé nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba bak HP mandum, "Halo, halo." Ha, ya, ya, ya. Pusing apa pada ni, ya? Apa-apa dua, oke, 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 beuh. Ha, oke, beuh lom, oke, bahasa Inggris, beuh, bahasa Aceh. Dan mending nyoe bahasa droe tu, insyaallah, insyaallah, keunan. Nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke, bahasa Inggris, beuh, bahasa Aceh. Nyan udah tanyong bak kafe, kafe bangai. Cinta nyang bawa Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jawab kafe. Anjay. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah nyan. Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, si inong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt Nabi Daud, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe? Seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureueng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureueng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon si inong nyan Butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Itanyoe tok saboh Teungku meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Itanyoe ngon keu kodim Teungku ya Teungku peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi? Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cancai mat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh ureueng ngon Teungku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu geupeurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku jak lé. Leubeh yo nyan ku. Han beuteh cit neutéh woe sigoe rumoh. Nyan teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagèe geupeugah Teungku, lagèe lam agama ju, lagèe lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulèe teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulèe pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talông peugah. Ibeuet ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, musoh jih yub ateueh nyan kukoh daku, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagèe ureueng meurunoe moto phon ku. Ho-ho nyang keu ju. Keu beuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, oh, jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng kawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud Teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijok. Hana geubeuet-beuet ulèe, pakon? Malèe keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ngku. Sehingga geulakèe amphon, geulakèe meu'ah. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe teubiet Teungku, teubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagèe keunong racun Roundup. Meunyoe kon Teungku cit Teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka cerita lom mata rekayasa. Rupanya Teungku geulakèe amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watèe treun malaikat Teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bèk tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai Teungku, masa Abdullah Putih, ya. Gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô." Beudôh ya lakèe meu'ah. Geujaweueb Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu. Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa, kan. Walaupun na peundapat ureueng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum, maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meuninggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureueng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureueng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya, Abuya di Labuhan Haji, sampai uroe nyoe teutrok ureuëng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin ni na. Bak kubu Teungku Syahid lapan, dub na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugét bisnis ureuëng kajak meukat kacang meunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat, inan bisnis, meukat kacang, meukat bodrin, inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh, sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue meukat ju. Ya, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan, bak ibadat uroe nyoe ladang, ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan meunyoe tapeugah teutap karu nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe teungku kana ureuëng tamong nyan, lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, ba ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong, alamat meunoe ku, tatakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh geuh nyan, na ya geuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah sibuk nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, ya, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, teungku malam teungoh pat lau. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang ku. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn ku, ureuëng inong telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku malam singoh pat teungku?" "Nyo soe?" "Kamoe teungku dari keulompok meukat martabak." Alek ku. Nyo ku. Aleh pat teumeu leumboi lôn ku. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam nyan. "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran ka ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deh geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, teungku na nyang na teupeugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mangat seucak jih keudeh lalala, oh, tapeugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adang khutubah Jumat bak jalan, "Syedara-syedara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubri idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau, Teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah wilayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot, Teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa, Teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah, Teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama, Teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn, Teungku. Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibuk ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta, nyan proyek ipeugah, jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui, kheun nyang deungoe dakwah kah bui peugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi, lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beututiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumbui, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka meulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh nyoe leubeh mudah dakwah di Jawa nyoe. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV Teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu Teungku, hana jak koreksi-koreksi Teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keu na mama jih saboh teuk nyang meulagu, umi jih nyang hana priu bri na lagu jih geuh nyan, hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh ka na nyang keu na jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sampoe inoe hat nyang cukup treb ka ngu. Hana tuka-tuka ngu. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngu, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue Teungku, igob idakwah hana treb siat peugah haba dua krek Teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jopeng, sijuta teungoh iteunak lé ureuëng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ureuëng seumeubeuet keudroe lam gampông leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék Teungku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh Teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn Teungku, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuëk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe Teungku hambo pula, nyoe Teungku hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob nyoe. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe Teungku macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, nek lakèe lôn bui api, hana lôn bi, engkau kalu apu. Nyang bèk na ampakir droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud Teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon mè. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn Teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na syedara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot nyoe, bak babah pintoe rot nyan na syedara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watée bak siuroe Teungku, mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Itu alam tu, tinggai mak, itu dah dia Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyét. Abu Keumala cukup treb, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet seudeukah bak manyét. Ha. Nyoe sudah, sudah lôn. Nyang kalon lôn sudah. Droeneuh tanyoe bak Allah kuasa na neuba sudah. Malaikat sudah peukara. Sadaqatun jariyatun li mautin ila batal pada hati nyan. Peugah nyang na lhèe peukara seudeukah jariah nyan manfaat aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok teuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue Teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyan gajah adak tasie that teutab jih Teungku bangké. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie Teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rôh lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu goe sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai Teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Kira kupané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyoe cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Hai nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirée nyan, lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pane huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa Teungku, geumat meuruwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée Teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Ceurita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah Teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai Abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bék jeuet keudawa malam. Abu Keumala Teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Peureunah kamoe deungoe Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét. Peuet laén peue na lom Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meuninggai, han ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana patéh nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng hana patéh. Tapi nyoe ceurita ureuëng beuet nyan Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya Teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét Teungku. Geusujut lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukup jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob Teungku cukup payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan Teungku sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng Teungku lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Sab geu lé nyang gét-gét sie, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, sab geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh-sa'oh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluk lé lam plastik. Awaknyan ka geupasoe lam plastik, Teungku geupasoe teuh boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak ateueh Teungku Imum, tum misok. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka sôk Teungku Imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureuëng beuet, tajula teuk." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé ku, ka geulet ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meuáh mudah, lakée meuáh bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum beudôh mandum, beudôh mumat-mat jaroe, mumat-mat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jom baréh, jak jom baréh, jak jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôh Teungku Imum ku, rot likot gob ijak. Iculok ju jaroe keudeh lam lukiek, lam geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu-eu jih, pulang geujongok kaji. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i-eu lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusôh droeneuh rhot lam beulangong sikaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusôh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan keuh Teungku, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubna Teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi Teungku, patah gigoe rôh darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai Allah, hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu keuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napah. Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara ilôn. Ya Allah, dan ku andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan ya Allah, dan ku beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot, rumoh lôn bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan. Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan, nyoe leubeh-leubeh nyoe kan teungoh peugét jalan, bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko deungon peugah titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon han ituléh, nyang meusaboh nyan jeuet neujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Keu hana ureuëng buta ba moto. Pakon han ituléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyan. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, keu jituléh, "Rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutoe reuloh, keumah nyan." Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto, gas bak gaki, tajak ngon Honda, gas bak jaroe, kan jituléh, "Gas, gas, bék teuga that neugas, ku takot tangieng habéh gas." Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Ci jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hana jiteupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, nyoe tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana jiteupeue. Ya, neu-eu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal, tak tahu Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh peue? Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutoe reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rat noe lhée bak, rat noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutoe. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam. Supir di dalam. Ban moto pat? Iyup ya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi teungku, na peureunah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bék keunan. Ih, ai tutoe. Nah. Na geu-eu ateueh tutoe. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan teungku na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata liun ku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan ku. Hana tajam pandangan mata, ci neu-eu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh hana ikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh di lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Idéh lé gob pa beulukat, bak binéh mata ni. Apa aku nyoe ni? Ah, ni ka tikau roh. Dih lé mata. Anu ko. Tapi pandangan hati cukup tajam ko. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jaoh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku. WC lam bak meuria, keu inan mon. Nyan ureuëng gasien meunan teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manoe, ék ipajoh lé asée, jeuet pajoh, tanyoe kaya teungku lam rumoh takeubah bék ipajoh lé manoe. Itu nyoe trok bak éh pajoh manok nyan duek kriet. Di ureueng kaya, ureueng gasien kan, mon idéh, WC idéh, kama geuéh dalam rumoh. Itu nyoe kan, lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng geuh, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan toh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe empat éh, pajoh lé bu, jép lé ié, toh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu toh ék rot inan lam kama. Di ureueng gasien teuh hawa geutoh ék lam kama geuh. Payah mita plastik. Toh lé lam plastik, bungkôh, buka jendela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh muda ureueng jak po bak limeng, ramah-ramah, geupike adé kak na. Kan bak geupike adé kak na, bang geubuka plastik, ka adé bang mae dalam. Nyoe sang ka teumeung jih ié lom. Nyan lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureueng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon idéh, bak mon ilikot mo. Lheueh geumanoe teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureueng inong. Bak geusut bajèe meusangkot taloe takue, thuek putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phôn meukawen jeulamé geuh. Geusut bajèe putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupu-kupu ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adé. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureueng inong teungku bang geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseuta teuh. Geubuka lé lemari teungku, abéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana, mak. Lah, ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana deupeue. Man bang ka gadôh taloe takue, hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé, teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alé ku geuh bak palang mon bak bajèe kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua deuh ci neu-eu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan abéh teungku trok bak siang malam deuh. Abéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè abéh mandum deuh, abéh deuh. Ya, neukalon. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padi keunan-nan keu keudè matang. Bukai lé. Tanyoe keutajaman matang. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, lôn payah tapeugah contoh sabe-sabe boh tu. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureueng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureueng Aceh meunan. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih teungku. Itanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana beuteh ci neu-eu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh po padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe. Nyoe jeuem poh 12 teungku. Ha, ni kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah tu, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Kakai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peugeukeue lé ureuëng. Apa ku garab culok lam mata? Keunan teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Toh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neubuka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumati lampu. Geutoh lé ureuëng buta kayue koh tiang-tiang di mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeum pép-pép. Ah, nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhok Seumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhok Seumawe geujak mita raseuki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, bak BE, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dah. Watée treun geuék RBT, na RBT na. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na. Meunasah Blang. Ju sa. Oh, di ureuëng RBT ka hana cepat. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wét, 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 nah, nyan lorong, wét, bai teubiet Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku, ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku, bèk lewat, Teungku." Ya, lôn Teungku lôn sôk bajèe warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus di Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe ngon. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue ngon. Ilôn aneh that ngon sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb uteueng moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that Teungku. Bak seupôt." Lé pat geutepak seupôt nyan hom. Nyan tu. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn-lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RBT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RBT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi 5.000. Watée geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RBT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RBT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, pluek lam geudong jilok. Alét ku geukeudeh jilok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribée-ribée lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon oi 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilok. Watée trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku. Na tutu dua krek bapeuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sap, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe, Teungku, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob, Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, u rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang seulingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata, Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue, Teungku, meusi buta, Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupée, peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang seulingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana, Teungku, keu até gét. Jadi mata nyoe, Teungku, hana fungsi jih. Ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue han deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana peureunah meurampok. Na tom peureunah ureuëng buta sabe-sabe buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin hana, ban saboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran, teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meuáh nyang paleng payah bak até, Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meuáh mudah. Bak peumeuáh payah. Maka jih roh si aulia jih, Teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeuáh desya gob." Soe nyang tem peumeuáh desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeuáh gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeuáh desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura, kita peugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jeuet lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupeuamphon desya Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut ngon manusia, apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia cit, Teungku. Menyangkut ngon manusia. Maka lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureueng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureueng inong, Teungku, nyoe bék tapai panyang that, memang le that cerita ureueng inong nyang desya ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, oh, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe teungoh, leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe, hana teuntèe raseuki teuh. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk. Nanggu, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn jak seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureueng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon, 12 droe. Alhamdulillah dah aku. Ya, termasuk extra jos barang nyan. Ya. Hana peue ngku. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh teungku taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah ngku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut nyoe na sikula ngku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh ngku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula ngku jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, dudoe péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada cekak mai, tageudam yah yah. Eh? Inoe tato ju aneuk teuh meunyoe na aneuk 10 boh, tajok panton lebu saboh. Bak Abu panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Pi kon ramé that gurèe-gurèe laén nan. Nang kuboi nan. Nyang tabeudôh tajok lhok nibong saboh. Walaupun hana Abu ka kureueng sehat, hai kon hana lé Abu bèk salah. Tapi na Walid nan, na Abi nan, tajok inan di lhok nibong saboh, ka dua boh. Takeubah bak Abu Paya Pasi saboh, lhèe. Nyang keunoe inan bak dayah almarhum Abu Kasim tanyoe. Keubah saboh inan, peuet. Lheuh nyan tajok bak Bati Babah Buloh saboh, limong. Bak Ayah Min saboh inan saboh, Icot Trueng, nam. Jok Samalanga saboh, tujoh. Lheuh nyan bak Walid Nu saboh takeubah Samalanga, lapan. Tajok saboh teuk keudeh bak Abu Kuta, sikureueng. Jok lé titi saboh bak dayah lé titi, 10. Pluek meulinggai, 10 boh dayah meudoa dia. Oh, mada keudroe dalam kubu, ada tak apa habis. 10 boh dayah meudoa. Ya, ilôn sang nyang po kurang. Hai time ibadat cit ka hai dia. Masalah tarawih mantong ka meukap-kap igoe ka trom-trom gob na nyang lheueh nyang meulhô dudoe jeuet keubuet tan. Keumangat that lagèe nyan 10 boh namiet tajok jeuet 10 boh dayah. Ban meulinggai geutanyoe, ban 10 boh dayah nyang meudoa geutanyoe. Dum na pahala teuh. Hai kon han jeuet jok bak sikula, teungku ban tajok bak sikula. Na, teungku hana jak peugah guru-guru sikula, "Mari kita berdoa sama-sama untuk bapak si pulan telah meninggal." Hana, paling-paling nyoe na. Dari sumbangan jok seudeukah salah. Pi bak dayah teungku duek meuratéb, Abu, nyang pat? Ayah lôn ka geutinggai, oh, gèt, hana masalah, hana meutuah. Malam teungoh meudoa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, meudoa keu ayah lôn keu pulan ka meulinggai. Oh, ma 10 boh dayah meudoa. Masya Allah, seunang that teungku. Lôn malam nyoe mantong watèe lôn ingat, teungku nyoe karab ru ie mata lôn nyoe karab ilôn teulé, tapi lôn peugah cit. Lôn na ngon sidroe ureueng Langsa, Teungku Muhammad. Geubeuet di blang blah deh, nyang gaki geulumpoh siblah, geuseumeubeuet inoe, na teuingat? Ha. Aki geulumpoh siblah, ban saboh nyan geubalap-balap Honda, ban saboh nyan geujak seumeubeuet keudroe geuh. Ipok lé Honda, nyang mupok Honda ngon Honda. Meuninggai geuwoe bak Allah, masya Allah. Nyan teulôn pet mata teubayang beliau dalam kuburnya, masya Allah, seunang that geuh. Nyan kala, nyan duek keulebihan geupeugah ureueng jak beuet, meunyoe na jak beuet. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe ureueng inong lôn peugah bunoe, teungku khum tateugom tu'oh lakoe teuh. Tateugom lôn lakoe bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat bang. Geuthat treb ka taudeb dua teuh bang. Ci neubayang meunoe mi. Tanyoe tameukawen ngon lakoe umu 20 thon. Meusi nyang 20 thon. Kan? Uroe nyoe umu tanyoe 50. Ha, lagèe ibu-ibu nyang duek-duek nyan, nyan sekitar 50 umu. Nyan peue nyang peungeut lôn, beutôi 50. Hana peue nyang peugah 17 nyan, aneuk putih. Masa dum nan hi 17? Ya kan? Ah, nyang duek di kursi lé. Nyang 17 thon cit, nyang 17 thon cit treun. Hana peue treun malèe nyoe. Si 50 leubeh na. 50 lah. Umu neuh 50 thon, ci neubayang bu. Watée neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon, mulai umu 1 thon droeneuh, mulai umu siuroe, siuroe sampoe keu 20 thon, soe tukang bi bu droeneuh? Mak, ya. Soe tukang seumike keu droeneuh? Ayah ngon mak, ya. 20 thon geuseumike lé ayah ngon mak, ya. Umu 20 thon droeneuh meukawen, uroe nyoe droeneuh umu 50 thon. 30 thon nyan soe seumike keu droeneuh? Lakoe, ya, ni. Soe le lakoe seumike ngon ureuëng chik teuseumike? 30 thon juga geupike lé lakoe. 30 thon geubi bu geutanyoe lé lakoe, 30 thon geujaga geutanyoe. 30 thon geumita reuzeuki uroe malam, geubloe bajée keu geutanyoe. Uroe malam hai mi eu, ci neuseumike siat. Nyang keujeuet untuk ngat neutuoh keunong nyan, mulai phon neumeukawen neuku, i luweue kolor ngon bajée kutang tageubloe lakoe bék neuboh-boh. Umu 50 thon neu-eu teuk dubna le bajée kolor ngon i luweue kutang neu. Meunyoe neusak lam lasah, payah geugrôp Teungku Imum yum alo. Nyan bék ralaé lé keumeung peugah. Nyan keu i luweue kolor mantong ngon bajée nyang ata geubloe lé lakoe, apalagi nyang geubi bu geutanyoe, geupeuubat geutanyoe. Itanyoe i rumoh mi eu, mudah that peulom lawét nyoe kan. Meunyoe jameun nyan ku rot jih jameun hék ureuëng inong, wajar hana geutaat keupada lakoe ureuëng inong awai. Pakon? Geubeudôh geujak mita tukoe u, geujak mita kayée untuk tagun bu jameun, cukôp hék geupeudeb apui. Model beungoh hai, geupeudeb apui jameun cit ka lheueh ta-eu dapu jameun atau neu. Ék ateueh dapu Teungku Manyang kireuh abée lé, sab kireuh abée, abée dapu. Alèh nyan na ngeue beu ôk inan nyoe, cok keureutah upi-upi peuduek bak ngeue. Alèh nyan na ôn u, cok ôn u peuduek ateueh nyan, na karét bahai tangen beu ôk Teungku ngon peudeh apui. Alèh nyan tuam su, tuam su. Nyan peue? Meunyoe uroe nyoe tam, kompor gas, ting hu apui. Meunyoe uroe jéh tam, nyan trieng geugilhom na geubiet. Plak geupeudeh apui, ya, geuyue apui, ya. Nyan posisi jih meunoe, Pak. Posisi jameun, nyoe depu, ya. Babah tincu, punggong teusut, eh. Hai, 30 thon. 30 thon lagèe nyan buet geuh. Nyang keu jih tapeugah tu ureueng Aceh jameun hana lagak-lagak. Pakon hana lagak? Nyang keu nyan mulai beungoh. Olahraga. Babah tinju. Nyan leubeh teusut. Cina cukup mudah. Tam geubiet, tam hu apui. Masya Allah. Pakai listrik dan sebagainya. Jameun ni. Lheueh geupeudeb apui, geutagun ié ban beungoh, lheueh geupeuduek ié geucroh pisang goreng. Ban beungoh nunggu geumagun. Alèh nyan beudôh sama-sama, lheueh jieb ié, beudôh jak u blang. Ureueng inong. Malah geubeudôh ban beungoh geuteumeung seumeurah lom. Seumeurah. Bru, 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 bru. Keunong i luweue, i luweue li, Teungku, i luweue li nyan. Nyan geugilha-gilha, i luweue li pam, bak teumèn, pam, pam. Geupéh. Masya Allah, Teungku. Geubeudôh teupluek kulét u jaroe geuh keunong sabon. Geubeudôh geujak, iho geujak u blang. Oh, lheueh geujak u blang keudéh, Teungku, cok uroe timang poh 0.30 sa ka i bang, Teungku. Deuh geudeungoe su ureueng bang. Hayya 'alal falah. Geukheun bak lakoe, ka lheueh ho. Oh, ma ka jeuet tawoe han. Beudôh woe. Di lakoe plak idéh, Teungku, geuéh idéh. Ka ya? Geuéh nyan, tanyoe peurumoh nyang magun ini tu pulan pulé Teungku. Nyoe jameun, nyoe ceurita jameun. I lakoe geuéh ubak meuplam, tanyoe tamagun. Oh, hana ban ta-eu nyoe puasa nyang ekspres tatagun. Na jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték Teungku peulemak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 i lakoe meugrong-grong teungeut. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam gusab. Péh asam pi batée mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob payah sewa bicak, goh hai dagulam ya. Nah, geupéh asam. Up, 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 up. Nyang keujeuet jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikut fitness. Batée mupéh. Up, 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 up. Nyang keujeuet olahraga jameun hana cerita keunong stroke tu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batée guraya. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mamèh ini tu, peue pane mamèh darah-darah ka ingot lé paca dum. Ha. Keunong boh tomat, tuam, pum bak bintéh ipo. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat, ho kajak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat, cra, cra, meunyoe keunong boh asam sunti Teungku lagèe tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban, meutireuek keunoe, meutireuek keudéh. Keunong lada kram, krum, kram, krum, lagèe tateumong lorong nyan jalan nyan. Krum. Keurutam, keurutum, keurutam. Hai lada, lada, watèe tapéh lada kan. Geucok asam teungku ngon jaroe geukuet lé ureueng agam, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kuk-kuk meudeh teungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh, nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhèe goe ramah bu teungku, ya, irah bu. Alèh nyan ka siboh ié mandum meuntèe culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagulé yong ma lapa uroe tapajoh. Nyang keujeuet teuh meucré teuingat keu yong ma ngon peurumoh teungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudeh lam boh iték. Dudoe teuingat la ilaha illallah, hana boh santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe galom. Pajan jak manoe ka magun. Ma ie reuôh blang, ie reuôh rumoh ka meusapan. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuk ulèe, geualah ka gatai ulèe. Nyoe gayueng ie bak jaroe wie, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak geuneuk garu meunoe, itreun ju santan rot singkèe prueng keudeh lam langong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma, meunyoe magun lé peurumoh kèe payah li singkèe." Kiban li singkèe awai keu singkèe treun. Uroe jéh hék ureueng inong lagèe nyan. Uroe nyoe na mantong ureueng inong lagèe nyan? Hana lé. Hana lé ka langka. Magun ka na yong ma, peuseuuem ie ka na dispenser, alèh nyan rah ija ka na mesin cuci, tapeusok nyoe tapulok lam gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, sidroe. Gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, ya, lagi, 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 ya, goyang terus, suruh gerbung, gerbung, gerbung. Imusoh nyan cit neudeungoe keuh. Tinggai adèe-adèe mantong ka thu ka lheueh ceupat lé jih, tinggai adèe magun bu inan, pane sigoe tapeuduek lapa uroe pajoh. Ie inan seuuem sabe-sabe. Kan cukôp mudah uroe nyoe. Adak teukeudi tamagun lam rumoh teungku, ka na kipah angén, ka na AC. Tapi coba ingat suami kita yang kerja di jalan. Lam uroe tarék inan geuplè aspal ci neueu mi neujak sigoe-goe keunan daerah Cot Bada uroe nyoe teungoh ipeugöt jalan. Cok uroe timang. Neueu lakoe droeneuh nyang ba moto giling. Neueu lakoe droeneuh nyang model bak jalan tutu-tutu moto gob ya lewat-lewat. Terus, terus, terus. Habéh moto gob gatoe nyan moto droe geuh hana. Hana teuingat na. Meulông nyang agam teuingat, keudroe hana teuingat, berarti, oh, kreueh that até. Ci neueu, ci kiban hék. Geukueh lueng geulôb lam lueng keudeh, lam pipa geulôb sok lakoe tanyoe. Apalagi suami kita tukang manjat kelapa, Bu. Tukang ék u. Siuroe-uroe 25 bak geuék bak u, cuba neubayangkan 25 bak meunyoe tasambong-sambong. Na manyang. Man 30 thon, 30 thon geuék u, meunyoe tasambong bak u, lewat langèt keutujoh ka yoh Sidratul Muntaha. Paih bak Sidratul Muntaha meusadeue bak u. Pernahkah kita mengingat yang demikian? Tanyoe i rumoh tinggai tapeugah, tinggai tapeusan bak lakoe, "Bang, lôn taloe takue, Bang, sikrek teuk." "Bang, ka na taloe takue, Bang, lôn taloe jaroe bèk tuwoe, Bang." "Bang, taloe jaroe ngon taloe takue ka na, taloe keuieng galom." Ka lheueh bloe taloe keuieng, "Bang, taloe sikrek teuk," ka bloe meuh ipeuduek bak aki lawét nyoe. "Bang, meunyoe na raseuki, Bang, neubloe moto Escudo." Ka Escudo. "Bang, meunyoe na raseuki, neubloe Sedaku." Ka Sedaku. "Bang, meunyoe na raseuki kali nyoe, Bang, beko." Itanyoe bang nyoe, abang jih beko Escudo di lakoe ka tusut leubo. Tanyoe lam rumoh taduek. Tugaih taboh-boh beudak sagai. Boh beudak, "Bang, beli beudak Wardah, Bang. Yang Wardah halalan thayyibah." Beudôh bloe kamoe agam, padum yum beudak nyan, 90, 9000, 900. Tajok péng 100.000, pulang 100 perak. Mangat mita péng 100.000 uroe nyoe. Mangat mita péng 100.000. Teusét leubo teuh. Droeneuh neucok 100.000 sigoe minggu neubakèk bak muka. Maka muka neuputéh mulus. Neubloe beudak-beudak kosmetik mahai-mahai. Ipatéh pakon, ipatéh pakon putéh muka neuh, lam rumoh neuduek hana keunong tarek uroe. Cit beudôh kamoe agam jak boh nyan keu beudak nyan, jak di lam ulang blang tulak meutameu pane jak deungoe. Kon meubeudak taboh pobrek-pobrek, itaboh han puléh. Bukai lé, maka kita ingat nyang keu lagèe nyan, teugom bak tu'uh lakoe, peugah bak lakoe, "Neupeumeu'ah dosa lôn, Bang, lahé batin donya akhirat, Bang. Supaya Ramadhan lôn beugeutong lé Allah. Andai kata lôn puasa nyoe trok, kadang na panyang umu beugeutong puasa lôn. Beugeubi lé Allah keu lôn Lailatul Qadar, bang. Nyan, untuk tasambot datangnya bulan suci Rama-, ya meunan. Bèk meunyangkot ngon lakoe. Itanyoe lakoe, lagèe abang nyan cit ngon peurumoh teuh. Memang tidak, nyoe kheun bahasa jih tidak ada perintah ureueng agam lakèe meu'ah bak ureueng inong, hana nyan. Sebab pakon leubeh rayeuk ureueng agam ngon ureueng inong. Tapi dari segi adab hana masalah ku. Dari segi adab, seorang guru minta maaf kepada muridnya. Nyan na ku daba dayah na. Lôn teungku terkesan Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong, awaknyan watèe sehat-sehat, geupeusapat ubena alumni, ureueng nyang beuet-beuet di Lhok Nibong, geubeudôh Abu geupeudato, sampai geukheun lé Abu meunoe, "Ho gata-gata mandum nyang peureunah beuet bak lôn, lôn, lôn lakèe meu'ah bak gata mandum. Na nyang peureunah lôn geulawa gata ngon sentée," kheun Abu. "Lôn poh gata kadang-kadang hana salah. Lôn, lôn lakèe meu'ah bak gata mandum, ka tapeumeu'ah." Geusok lé ureueng meu'ah, "Bèk meunan kheun," kheun Abu Lhok Nibong. "Ka lôn peumeu'ah dosa Abu." Sampai trok bak meunan. Geusok lé ureueng mandum, bena alumni meuribèe watèe nyan geusok, "Ka kamoe peumeu'ah dosa Abu mandum nyang bak kamoe." Nyan keuh kheun Abu. Trok bak keunan ngon lah. Padahal tidak wajar beliau minta maaf. Adak geupoh geutanyoe watèe bak dayah nangku, wajar salah tanyoe. Geupeudong gaki, geupeudong gaki, teusiblah gaki payah tadong karena kesalahan tanyoe. Tapi itulah adab. Nyan adab. Lagèe Nabi watèe keuneuk abéh umu, keuneuk geupeudong ureueng lam meuseujid, geulakèe meu'ah mandum. "Saudara-saudara, di mana ada kesalahan saya," kheun Nabi, "nyang jeuet neukisas, neubeudôh neujak tueng bela uroe nyoe. Nyang peureunah lôn tampa droeneuh, neujak tampa lôn. Nyang peureunah lôn poh droeneuh, neupoh lôn. Nyang peureunah lôn rudah ié babah, dak basa geutanyoe, neujak rudah ié babah lam mata lôn." Nyan ban Nabi, ya Nabi. Sebenarnya tidak wajar nyan, tapi itu adab. Geutanyoe meunan cit ngon peurumoh. Sigoe-goe bila peureulèe sab tanyoe teugom jaroe peurumoh, dan nam talan ku. Orang yang minta maaf itu tidak akan rendah, malah dia akan lebih tinggi. Lakèe meu'ah bak peurumoh teuh, ayo teuh. Teugom jaroe, petai lé, nyoe menyambut Ramadan. Ilôn, lagèe abang nyan cit, ka 30 thôn tamudeb-udeb dua teuh. Yo kumeujanji roh jih ngon gata watèe ku SMS awai nyang kupeugah lôn keumeung peubahagia gata keunan. Ternyata sampai inoe hai gata na bahagia, bahagia teuh. Na bahagia ureueng nyan teungku, ka geuwoe teungku bahagia. Man lôn ngon gata le that keusalahan. Ka 30 thôn hana lôn peubahagia gata, han ék lôn bloe bajèe barô, han ék lôn bloe peue nyang meuheuet gata. Sebenarnya keinginan gata kan saban cit lagèe keinginan ureueng inong laén, beuna moto, beuna Honda. Ternyata gata ngon lôn meusapeue han ék lôn bloe. Nyang na nyang keu itangén nyan saboh. Nyan lôn peumeu'ah, lôn lakèe meu'ah beuraya that meu'ah. Ya, ateueh keusalahan lôn. Ai meunan cit ateueh nyang pernah 3 minggu ka likot nyang lôn teupuk gata ada yue teumpat éh. Nyan memang hana sadar apa. Dub hana sadar yue teumpat éh rek. Meunyoe sadar kau luwa jendela apa ada grup. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.